Mantan bos Suzuki X-Star, Livio Suppo memprediksi 4 nama pebalap yang akan menjadi Fantastic Four di MotoGP tahun 2023. Keempat nama itu adalah Marc Marquez, Repsol Honda, Joan Mir, Repsol Honda, Fabio Quartararo, Monster Energy Yamaha, dan Francesco Pecco Bagnaia, Ducati Lenovo. Menurutnya, MotoGP 2023 adalah musim yang sangat ketat. Kita memiliki 4 juara dunia di 4 tahun terakhir. Mereka adalah Marc Marquez, Joan Mir, Fabio Quartararo, dan Francesco Bagnaia. Artinya, kompetisi ini bisa dibilang sangat seimbang dan tidak ada yang terlalu mendominasi seperti beberapa tahun lalu.